te laisse la sortie. J'y vais tourner. Stage dans l'eau, moi je voyais pas. Ah ouais, tu voyais pas? Bon, c'est par terre un t-shirt. Parti. Ça fait un peu comme la baston. Ouais, il m'a dit qu'ils sont couverts déjà. On fait les bruitages entièrement pour pouvoir caler ensuite les voix. Là on a fait le couvert séparément et il va nous faire les bruits de bouche pour qu'on soit au maximum raccord. Alors ici c'est mon débarras pour le bruitage, mon micro, 89, très bon pour le bruitage. Alors ici, les serviettes, qui servent à faire tous les bruits de draps, de vêtements. Oui. Ici, c'est la crème solaire. Alors ici c'est tous les bruits de verre, donc la bouteille pour fracasser le crâne. Ici c'est les bruits de feuilles. Bon, ils sont un peu fanés mais c'est quand il y a du vent. Voilà.